Faidi norong ang tini Mora rabmani eba Mora baike rabnai norong no phurungnai norong nai thujake subscribe tai share like khainan tapokdi ani mung ka Avinash. Poila gwnei khlai khawinanai soman khlai ekdom kwchara khlaiui omo hingka one step khabai khe hingka kaisa tola kaisa kuchuk khlai bono rabnai kaisa tola kaisa kuchuk khlai bono rabui ma muksa ni andas khlaiui chwng rabui thangnai norok nai tongdi video. Omo haike kolokma khlai rabui thangnai a somoyo hingka chwng mono kiting khlai dolui nanai. Bom haike plastic ni bising danai bom haike wapi danai norok nai rwgui tongdi. Omo tabok kolokma wngkha tabok bono chwng dol nai baike dol norok nai tongdi. Omo wngkha step number 2 dolmani jorao yak takar di yakar khe kurui thangpainai kurui ajat khlai srap khlai romui tongdi maika dol paimani bisingo chwng bono bisingtwi khlai khainanai. Khapaimani yagulo chwng tei kaisa bini sakadre bo kaisa wanai rabnai bo kurui ajat khlaiui srap khlai kiting wngmajat rakmajat khlai bono chwng rabnai. Je jagao chwng chengo tabuk a jagao sokpai asuk chwng bono kiting khlai rabui phainai rab paimani pore o chwng tei kaisa step o barnai. Hai khlaimang rabui thangnai paiyasak jora paimani yagulo chwng tei kaisa step o thangnai norok nai tongdi. Omo wngkha step number 4 step number 4 chwng toma khlainai himanla chwng bisingtwi khanai srap khlai bono khapaimani yagulo chwng tei kaisa step o thangnai tei kaisa step wngkha soman khlainani mo haike soman khlai thangnai biyang lok biyang bara chwngnai bono soman khlainai. Tabuk yang bahai no yang ni haino same khlai yang wanai same khlai paiyasak wabui bosoknai. Omo wngkha step number 5 step number 5 bo same mo haike wana nangnai. Paiyasak chwng mo haike mang wai thangnai pai mosokmani pore o tei kaisa step o chwng thangnai. Omo hai rabmani jagao pawui thangui mano koroui thangui mano kaham khe naiui rabdi. Omo haike rabui thangnai poila chengmani jora a jagao sogui mosogui chwng teisa bono bisingtwi khapinai. Bahai khe rabnai norok nai tongdi mukum yaui.
tabuk mosok naikha tei kisisa hingka mosok nai sung mosok thani bahai bahai ke khana nangnai norok nai tongdi ang phunuk tongano. Mosok mani jorao bahai ni sungbono miliwi saka tei kaham kha nukjakma jaat khlai miliwi chwng bono khai rinai. Omno tabo chwng bisingtwi khlai khai rinai saka tei kaham khe nukjakma jaat. Nai tongnai takhuk tei bukhuk songno norok naithokjak khai like share subscribe khlainani tapokdi. Tabuk same sakao khanai o kiting no rabnai kuruya jaat khlai srap khlai chwng bono rabwi tongnai erpore tei kaisa step o chwng bono khanai. Step number 6 bahai ni chwng maikeno rabwi thangnai je poila chengmani jagao sogui sak jora chwng haikhe rabwi thangnai. Sok phaimani yagulo chwng haini hai bono bisingtwi khanai bahai khe tabuk mosok mani jagao chwng miliri khanai amo hai buhihaino norok nai tongdi. Mosok mani pore chwng bono bisingtwi khai rinai haini hai. Step number 7 bo same chwngma hai kheno rabwi thangnai poila ni simi paithak jora mosok yasak jora chwng hai khe rabwi thangnai. Mo hai khe chwng naithok khe swnamwi langnai wawi tei kisisa hinkhe chwng mosok nai kai kanahar di tei kisisa tongso. Mosok thano chwng bahai kha khaphinai norok haini hai kaham khe nai rwphidi. Omo wngkha step number 8 step number 8 tamo khlaiya nangnai himlai wakong nainawi chwng wngma hai khe kwrak khlai kwchartwi berep berap khwla khana nangnai. Yang bo khanai hinkhe tei kwcharo bo khanai tei baising bo bepak digi wngkha paimani pore o chwng tei kaisa step o thanglainai.
Step number 9 ke jeng oro sakao naithok khe wanai achukma jaat. Omo tabo payako omoni part 2 phaiphinai omo tei kisen bagui mosok yaku belai lognai ka hinui ang sukjorano mathakka. Hambai.